Semarang, tempat segala karangan tercipta dan rindu yang membabi buta. Kamu, alasan pulang menjadi hal yang kutunggu. Aku ingat kebiasaan lucumu, memutari tubuh muda 7 kali. Aku tak pernah tahu maksudmu. Sekarang aku paham. Kebiasaan itu adalah caramu mengingat dan merekam kota ini sebagai tempat berbagi cerita. Kota di mana kebahagiaan bisa ditemukan di mana-mana. Pada akhirnya, kota ini selalu menjadi alasanku untuk pulang.